sabab karanonyo denai ditinggalkan surah manangguan sansaro cinta apakah denai basalah kabake udah dicinta katukan dah katukanlah buliah sanang kiro-kiro batanyo denai dah sayang. Saka baitu rasonyo hati salah nan indah bakatokan aya diminum rasa duri nasi dimakan rasa saka baitu rasonyo hati bakatokan udah pahit tak bapasan kemana denai batanyo dalam sayang udah bajalan indah basa babakarano denai ditinggalkan surah. Saka baitu rasonyo hati salah nan indah bakatokan aya diminum rasa duri nasi dimakan rasa saka baitu rasonyo hati bakatokan udah pahit tak bapasan kemana denai batanyo dalam sayang udah bajalan indah basa babakarano denai ditinggalkan surah.